Meeleolukas lastefestival Vikerkaar pakkus juba 10. korda erivajadustega lastele võimaluse oma andeid proovile panna ning laval esinemist harjutada. Lindakivi kultuurikeskuses toimus juba 10. korda erivajadustega laste muusikafestival Vikerkaar. Lauldi, tantsiti ja mängiti erinevaid pille. Korraldajate sõnul sümboliseerib festivali pealkiri Vikerkaar emotsioonide värvilisust, mida lapsed oma esinemistega loovad. Vikerkaar, see on, koostab 7 värvit ja see on muidugi 7 meeleolud. See meie festival nii palju ja palju värvilised. Ja mina arvan, see lapsed laulavad, muidugi tantsivad, mängivad ja ilusad meeleoluga siin. Kokku astus laval üles 150 väikest artisti. Laste esinemised rikastavad kohaliku kultuurielu ning taoline festival on lastele suurepärane võimalus oma andeid näidata ja esinemist harjutada. Me oleme kõik väga erinevad ja see, et igal inimesel on võimalus eneseväljendamiseks, on meie linnaosa jaoks väga oluline. Meil osalevad lapsed praktiliselt igast lasteaiast ja tulevad ka mujalt linnaosadest ka. Ja siin saavad lapsed nii esinemise kogemuse kui ka üleüldiselt väga mitmeid kogemusi korraga, mis on nende jaoks väga oluline. Ürituse lõppedes said kõik festivali osalejad tänukirjad ning maiustusi.